athu amene alipo mpano. Mwapadera ndimafuna mwapadera mwa ulemu kwa mafumu ndikuoneseni ndipo ndinyadire kuti nchimwene wanga wabwera Dr. Chris Daza. Olemekezeka mayi abambo. Makolo anga mafumu ulemu wanu kukonako ndakuonani zikomo. Amayi esinatijilongo zikomo chifukwa cha pemphero komanso zikomo azikulosa mipingo amene mwabwera pompano. Ndikupempheni amene mwabwera People's Party ayuthi amene mukukhazika anthu musagwiregwirenso anawo musagwiregwirenso azimayi ndi azibambo asiyeni amve uthenga mumakhala ngati mukuchita no interfere asiyeni kubwera azibambo ndi kubwera mayi kumasiyana. Iwe mayi umafuna onse abwere amve uthenga azipani zonse it doesn't matter angobwera. Olemekezeka mayi ndi abambo. Ine lero ndabwera ndi chisoni chache chimene ndili nacho ine ndizijamanena Secretary General ndizijamanena National Director of Women ndizijamanena Vice President anga apa zinthu zikuyenda kodi zinayamba zayendapo kodi pamene amayi Banda anali Boma zinayenda zinayende kodi mukukumbukira mafumu ndi kwakweza mwakatiti. Inetu sindimatenga mafumu kuyenda na usiku kumakapasa kafifite pena pake. Ine ndimakweza udindo ndikwapasa mshwahara ndikwayika pa register. Olemekezeka mayi ndi abambo. Ine ndabwera ndi nkhanizi ndivomerezane nawo mwambi umenane na my Beatrice mwani. Kodi ine ndikute sima ndidye sima ndiye ndingafunse amayi chisomo akhala pa kuti geyani inuyo kukuta wina kukeya wina zimachitika kutiko imva kuteka kuti alipo ena akukuta ndipo amene akukutaja akukotanso tulo. Madolo ananena kuti kulota ndikutani ndiye tonse Malawi sikuti ndikukuta ndiye kuti ena tonsebe tikugona ndi njala kuchezera chikhalire kumva kuti amayi Banda kubwera ku msonkhano koma kuthamanga sipidi kumara kusakhala pa msonkhano wa amayi Banda paja koma nkhawa zili kunyumba kwati ndikafikira potanine. Olemekezeka mayi ndi abambo chisoni changa ndinchi wiki imeneyi alengeza zinthu zitatu. Wani alengeza kuti umphawi wa Malawi wa nkelankelabe kusika. Anthu ambiri ali pa umphawi kale tinkati 50% ya anthu theka la anthu akukhala mu umphawi kenaka nati ayi 60% mwa anthu 10 sikisi ali pa umphawi koma Zulu akuti 7 mwa anthu 10 7 ali pa umphawi akugona ndi njala akulephera kutumizana ku sukulu akusowa pogwira. Sabana mmene alengeza kuti 70% plus ali mu umphawi ndiye kuti anthu 7 pa anthu 10. Olemekezeka mayi ndi abambo ndiye kuti muno muziko tilipo 21 million. Sabana ndiye kuti ngati tili 21 million 15 million akukubuduzika ndi njala kusowa pogwira. Ndiziko limenelo ungamuuza wina aliyense kuti ine ndine wakuchikulire kwathuku ukunena ziko lake limenelolo. Wiki imeneyi alengeza kuti anthu chaka chatha analengeza kuti anthu 5.5 million ndi amene atasauke ndi njala afa ndi njala chaka chino. Zulo alengeza kuti iyayi osati 5.5 koma 6.2 million Malawi
afe ndinja koma chumano kuno ineyo anzanga kalanpe anzanga amayenda koma ndimaona kuti ambiri amayenda mtauni ine ndimayenda m'mizi pamene akunena kuti 6.2 million ali pa mavuto ndi njala abale anga simasewera koma amene ndikuziwira ine makuka muno ndi chisimu bolanso ujali kumuzimuzi uja amakalowa pachire kukuchola masamba kodi nanga munomo ndiye mukalowa patipo kezeka maindi abambo wiki yomwe ino alengeza kuti maiko ena alipo 30 amene chuma chawo chakwera sopano maiko aja ndi olemera ndiye ine naiyang'ana listicha ndiye nasisa kuti nakutumizirani chakuluakulu ndiye nayang'ana naona Zimbabwe ilipompo pa maiko amene akuchita bwino aja ndiye naona Zambia ilipompo ndiye naona Tanzania ilipompo ndiye naona Mozambique ilipompo ndiye basi listicha ya telapompo ndiye ine ndati nane ndidabwe Malawi palibe olemekezeka maindi abambo tikhoza kuuzidwa nthano zina zilizonse tikhoza kuuzidwa kuti tikuchita bwino koma mavuto alipo ku dziko la Malawi mavuto alipo ndiyeso pano izi alengeza zanazi akuti IMF atenga ndalama zimene anatikongoza kuti tiziyendesera zikoli $174 million azichosa azitenga ndi zimene amafunsa bambo chakamezi chakuti umakhalira kukapempha kwa zako tandikani sima anangokhala anthu aja kukugawira tandigawirani sima anthu aja kukugawira ndiye kena kanene kuti chemwali achimweni basi muzilima nokha sitingakulimirani inuyo ndiye tasiya sitikupasaniso iwe ndikubwerera kunyumba kwauza ana kuti taika ni nyimbo ija tizivina zinthu zili bwino kwambiri zona anthu ambiri ayenera kuti akumadabwa nanga si zizungu zimene amatiuzazi ambiri kumizi kuja sitimazimvesesa kuti kodi akuti chani babu akanena kuti IMF achita suspend ndiye kuti ndalama zijana anena kuti azitipasa zija saperekaso ndiyeso pano zimene akutanthauza achakhame lero osatiso Zulu alemba kuti uzatosa Malawi musadandaule ajana tipasa ndalama ajachosa koma achita bwino kwambiri mphamvu munthu ngati iweyo uli so indifferent kuti zako zikukuyendera iwe ukudya ukhoza kuauza yena amene akuvutika aja zimene zozo koma amene tikuvutika tikuenda m'mizimu amene tikuona mazunzo amene akuona Malawi siunganene kuti aja wachosa ndalama zijachita bwinoyi palibe kunama osatipepesa bwanji olemekezeka maindi abambo ndiye tinafunsa kuti kodi zimene zizachitikiranji ndiye akuti yani ndalama tinapereka koma ndalamazo timaziona zikudibwa ngati masukulu pavu ndalama zinaperekedwa ife kunena kuti koma musamali ndalamazi ndite timaona ngati kuti sizi kuchitika ndiye ife ineyo ndingofuna muziwe kuti zijane na chakhame ndi bambo Kamange kuti pamene amayi Banda amalowa kukhala president tili pamene papa IMF wonso atatenga ndalamazo pamene ndi malowa ine president magesi kulibe chakudya kulibe fuel kulibe zikusiyana ndi apapa ndiye ineyo atandiuza zifukwa zache kuti IMF atenga ndalama akuti zifukwa zache Malawi simukupanga 1 2 3 4 ndinanena kuti tiyeni konko kwa IMF kuti kamvesese chifukwa kuti iweyo ulibeso chilichonse
akulanda ndiye uzipanga ntafu uzilalata ndizosathandiza iweyo suzuzika amene amazunzika ndani ndinati nyamuka ndiye ndizipita ndiye tinakafika kwa MF ndiye anandiuza kuti anzako mbuyo amakana kugwesa kwacha nthawi zina kugwesa kwacha kumafunika kufunika kwacha ndikwakuti zili feki zimene mukupanga kumenepo kuchita ngati zikuyenda bwino ku banki dola ija kuisiya ngati imene ilili pano 1700 pamene munthu akapeza dola ija kupita nayo kunsika kodi ndikukandwado kuja mapita kuja ku black market wani dola yomwe ija mukalandira 4000 kwacha ndiye kuti uja akugulisa fodya kwa okochoni akulandira 1700 atatenga dola ija atampasa dola chifasa akumpasa dola akumusungunulira ndikumbera kwina kucha atampasa dola yajeja kupita nayo kukandodo akapeza 4000 3500 zikuyenda amalaya nzatu akuyera ma 10 months kulima kusanka fodya kufusa ammatikanika kuchani kudinda mabelo ndikunyamuka ndi fodya uja kupita nayo kwa okochoni ndikukakupasa $1 ndichilungamo olemekezeka maindi abambo tiyenera kwauza amalawi zoona ifeyo zatisokonekera sana tibisire swatiuza kuti zifukwa zanje ndizakuti chuma chija chipena natipasa sitima chisamala ndiye anena kuti aya ifeyo akutinamizira chifukwa china chimene akuti atilandira chifukwa cha ujeni feki anthu agwira muzintchito aboma masivo servant amati tiadulire masalale aboma sangadulidwe palibe organization ingabwere IMF kapena ili aliyense ndikuliuza boma la Malawi kuti anthu munayamba kale kwa pasantengo u dulani sizimathekayi koma achita deal ndi fake ghost workers ndi vuto lalikulu kwambiri so wanati maesa ena sakuziwa ena makhala kuziwa kuti mmene mubomamu zimatheka kuti pobwerekesa ndalama ziyapo pobweresa ku office kucha zibwera za anthu 20 koma amene akugwira ntchito ndi anthu 10 fake and ghost workers ndi zimene akuya nazo IMF katangale okuti anthu akuba samanga ife tinamanga anthu 72 anthu akuba anapita kundende lero akungotenga ndiye akuti IMF ajanena kuti mwamange kaya anthu atutatuta ndalama aja ndiye tikubwezerani ndalamazi olemekezeka maindi abambo ine ndimafuna tiyang'ane kuti pamene timabwera 2020 IMCP kutenga boma ndalama zathu IMF anazigwiraso zinali zilipo bwinobwino koma akuti zimene ndamva lero anakazineneza okha kuti ndalamazi zathu aja Congress aujeni a DPP aja amakupasani mafiga fake amakuuzani akupanga 10 kwacha pamene akupanga 5 kwacha ndiye misinformation imeneyo IMF anakwiya kuti ngati zimachitika dizi ndiye ndikutenga kaye ndiye kuti anatenga 2020 zinachitika ngati zachitika lerozi koti abwerere IMF amavuta zinatha zaka ziwiri 2020 2021 2022 pamene amazatipasa ndalama 2023 lero atenga ndalama zija atipezerera tikuchitafuna ngati masuku ndiye anena kuti basi somano tikutenga ndiye pano alandula kuti sitibweranso sitikupasaniso mpaka na boma itani mpaka boma itani Imva Ikululukireni azimai yendi maiwala ano ine ikululukireni ndiye mwina muzimva zizungu zone
fiscal discipline inavuta. Fiscal discipline kuvuta kwake ndizija ndi makolongosolera ni abale anga kuti ife azimayi amene timatakata zimakhala pozolowa ndizotuluka. Zotuluka ndizija timatenga sopano kukagula zinthu zotani zogulisa zija wagulisa zija ndiye zotani sopano zikamachuluka zotuluka suluka sopano ziko la Malawi limafuna $3 billion kuyendesera ziko ichi. Ndiye kuti ndalama zimenezo boma ya Malawi ipange ipeze njira yopangira ndiye zimalephereka. Ndiye akuti zimene amapeza ndizo mwezo 1 chakuti billion 2 billion ndiye amathamanga kukabwereka kwina. Sopano malamoti aziwa kuti apa tili pa mavuto tikuyendera za ngongole tikuyendera katapira tiupeze mtima osatheka. Ndiye zimene zozo ndi zimene akuya MF asakunamizeni wina kalikonse mukakumana nawo mwauza kuti ayi amayi Banda atiuza vuto lili zolowa ndi zotuluka zikuchuluka. Olemekezeka maindi abamba ine ndimati ndiye anthu aja akuchita na bulemu ndiye akutukanizana ndiye akuchulana mayina ndiye akumenyana ndiye akukhapana ndiye akuomberana futi. Ife tiyeni tingokhala chete. Ife tiyeni tiyendese zathu. Ife tiyeni tiyende 1 2 3 pa 15 tikalowe kuti olemekezeka maindi abambo mukakumana nawo mwauza neba kuti amayi Banda amatilongosolera za MF musatione chonchi tikuziziwa tiuza vuto lavuta Malawi ndizolowa ndizotuluka. Ndiye MF ajakwiya atenga ndalama zawo chifukwa tikuziwa chochita. Ndipo mukakumana nawo mwauze kuti amayi Joyce Banda atiuza kuti tizinena pa chizungu chifukwa kuti ife Malawi timaziwa chizungu. Mwauze kuti atiuza kuti akuti it's not rocket science. Yeah, ibwerezani ndimve. Amen. Babu. Nanga manja mama tutoa ifama isa sitimaziwa chizungu. Akanena kuti amene ndi apanga chani Mungu auza kuti amayi Banda kuti mavuto amene atilandira ndalamawa it's not even rocket science. Ayeseni mayi Banda Mungu apasa miezi 6 mulione ziko limene litatambasukire. Olemekezeka maindi abambo kodi sinapeza ziko lilili pompa kodi sinapeza ziko lilili masasa kodi sekereza suja inu munagulapo 500 day kodi mnasiaja munalandirapo chimanga imva simesteni yemweyo anamanga nyumba za kubuzuja. Olemekezeka maindi abambo bagona jani apapa chimene chimafunika munthu nkhale pabanja zimayi mamuna wako akuzuzule mawu akuzuzule kungopepesa kungoyang'ana ngoti ine zikundikanika pepani. Ofunika muno Malawi ndi kusonkhanitsa ndalama zolowa zichuluke kugulisa mbewu zathu mwakathithi amene tili ndi maploti tiyentilime mbewu za imva Boma izitipasa mitengo yabwino sife makasu kuno ku Malawi sife mbuzi kuno ku Malawi. Olemekezeka maindi abambo tizizifusa toka tikulephera bwanji kupesa 3 billion toka tikuziwa kuti pakhomo panga pano budget yanga ndi 3 billion ndiye weka ukulephera so kupeza 3 billion ndiye upeza 1 billion ndiye kuti network ilipo. Ndiye mundifunsa kuti tizachitika izizi atalanda ndalama nditabwera ineyo kuzakhala president. Mafuta kulibe, fuel kulibe, magesi kulibe, chakudya kulibe, forex kulibe. Ndinauza nzanga wakuti wane nayo ndani kuti ifezi chithera chonchi ali akwa MF ndati tiye nitu kwa mweko zimafunika kupita koko.
Zokhunza zimafunika estere kusala masiku 3 osaopa ndikangokhala anthu anga wakathera kuti neyo tiye mkonko ndiye tinapita kwa IMF ndiye anandiuza kuti ngati sugwesa kwacha 47% sitikupasa ndalama ndiye nauza kuti ine ndigwesa ndikagwesa kwacha yathu iyi ndi 47,000 ndi 47% koma inuyo kuno kwa IMF mukuganiza kuti anthu akwathu ndikatani neyo chifukwa pamene ikagwa kwacha anthu amazunzika chifukwa zinthu mitengo imatani ndiye mundipasatu ndalama zoti pamene tikukachibwezeresa chuma chicha ndizikagawa chimanga ndizikagawa ng'ombe ndizikagawa cash transfer anthu azikapanga maganyu museu ndiye ananena kuti ifeyo kwa IMF kuno zimenezo sitipanga koma ku World Bank ndiye tinapita ku World Bank anandipasa $50 million osati kwacha dollars pamene ndimabwera kuno ndiye ndinakuuzani Malawi tiye ndilimbe mtima chifukwa sogoleri uyenera kumayankhula ndi anthu ako kuti anthu achazimvesa anthu amalawi simbuli ayi ndipo ukauza bwinobwino amayima nawe nditabwera ndinakuuzani ima nanene azimayi ndi azibambo zikale ngati mwana wathu watentha thupi amulasa Jackson yapweteka iwenso zakupweteka koma thupi lizizira mwana uja apeza bwino ndalama zija atandipasa ndizija mukapanga maganyu zija ndizija ngakupasa ni cash transfer ndizija chimanga ndikagawa chija ndizija ng'ombe ndikagawa zija anthu aja ndi amatamanga mwaona wagwesa kwacha mukuzunzika inuso kumadawa tikuzunzika ife wakuuza niyo ndani ife to amayi atiuza ndipo ife tikuyenda nawo ndipo zitha izezi posachedwa ndiye ndinaitana akuluakulu a mipingo ndi mafumu tiyeni tikakumane kumangochi tikalembe economic recovery plan imene tinapanga ifeyo ndimene inatipulumusa masiku 100 tinaguba museu kuvina chuma chathu chatani Kaku apa tili patikoza kuchoka wandifusa zilo wa news amayi zasokonekera tadilizika kodi apa tikoza kuchoka that is not rocket science kama inde abambo ine ndimati ndikuuzani kuti lero ndiyankhule ndi azimayi ndi achinyamata nthawi yakwana wina afune asafune kabaza nabwera ndi ndani wina afune asafune kabaza nabwera ndi ndani nthawi imene ija ndi bambo Paulosi timatenga njinga zija chifukwa maganizo aina anali wodandaulira zinzanga amene amayenda katundu pamutu kuchoka ulendo wautali kukafika kuseu kakwera matola koma pakhale njira azikwera anthu njinga za moto koma asanazindikira ubwino wake ndizingopereka zaulere ambiri amene amandiyimbira pano phone amanena kuti njinga zija amayi ine mundu andipasa njinga ya ulere ichi pano nagula tenti pano nagula famu pano namanga nyumba pano namanga hotela ifeso anyamata atuza bwino ziayenere bwanji ndiye ine ndamati ndikuuzeni achinyamata muza kweranso njinga tigawanso